Litshona njani bafundi bogwalo lwesithupha ugrade 6? Lamhlanje silesifundo sesiNdebele njalo sifuna ukuxoxa ngolimi. Lamhla sifuna ukuxoxa ngamabala atsho okufananayo. Amabala atsho okufananayo. Angithi silakho ukuthi esiNdebeleni sibe lamabala amabili. Angithi wona nxa uwatsho kawafani, kodwa wona ayabe esitsho izinto ezifananayo. Angithi kulebala elithi amaphahla. Uyalazi Thabo ibala elithi amaphahla? Bese kusiba lebala amawele. Angithi ye amaphahla Thabo ngabantu abanjani? Amaphahla ngabantu abanjani? Ngabantu Ngesikhiwa nxa ukuthi kuchasa ngesiNdebele kusiba nzima, khuluma ngesikhiwa kulungile, bese sichasisa amaphahla. The people who always bully somebody. Ayisikho Thabo. Amaphahla ngesikhiwa kuthiwa ngama-twins. Chasisa-ke kathesi kuyini amaphahla? Chasisa-ke kathesi ngesikhiwa twins. Chasisa-ke kathesi ukuthi Ngabantu abazalwe ngelilanga elifananayo kodwa ngesikhathi esi-different. Ye, ngabantu grade 3. Amaphahla ngithi sithi ngabantwana abazelwe ngumzali oyedwa bezalwe ngesikhathi esisodwa, ngithi twins, angithi ye balabazali abafanayo kodwa bona babili bazalwe ngesikhathi esifananayo, angithi. Ngakho-ke ibala elithi amaphahla lebala elithi amawele kuyafana, yiwo amabala esikhuluma ngawo lamhlanje. Sithanda ukuqondanisa amabala atsho okufananayo, angithi. Usakhona Thabo? Kangisakuboni, kangisakuboni. Unlock your video Thabo, angisakuboni. Ngithanda ukuthi Thabo ngikunike lawa amabala uwabhale phansi, bese siqondanisa lalawa engizabe ngikunika wona, siqondanise sithi ngapha siqondanise langale, sithi ngapha siqondanise langale. Ukhona Thabo? Please unlock your video. Ukhona? Ividiyo ke icitshile. Ngithanda ukubona ubuso bakho Thabo, njengoba la umbona so lami ngithanda ukuthi ngikubone. Ye, sokukuhle kathesi Thabo. Ngani i-Wi-Fi iyabheda kimi. I-Wi-Fi iyabheda mayibabo Nkosi yami, i-Wi-Fi le izasenzela okunye. Kodwa ngiyathaba ukuthi usukhona. La amabala Thabo ngizakunika ngithi uzawabhala phansi. Ungawabhala phansi sesizaqalisa ke ukuthi sibe siqondanisa, ngithi sesifuna ukuqondanisa okufanayo, siqondanise ngapha siqondanise langale. Ibala lokuqala omele ulibhale ngelithi ukumba. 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 U loku ukungu K U M B A. Ukumba. Usubhalile Thabo? Elilandelayo inyoka. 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 Yilo elilandelayo inyoka. Silibhalela ngale side. Ye, uzabhala nje usiya phansi, angithi lawo yizo impendulo zethu, sithi thina ngama-answers, angithi nxa sesiqedile ukubhala sengizathi sengunika ibala wena suqondanisa lawo wona lawo, angithi sesisitsho-ke ukuthi leli bala engunika lona lifana laliphi, angithi khona ngapha engiyabe ngikunike wona. Elilandela ibala indlala. Indlala. Sikhumbula ukuthi udla undlango NDL. Indlala. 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 Ngiyabona usubhalile elilandelayo ibumba. Ibumba. Umhawu elandelayo umhawu. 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 Uha H A umhawu. Akula u 1 2 aso umhawu umhawu umhawu. Elilandelayo ifasitele. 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 Umzukulu ngelinye ibala umzukulu. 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 Insimu ngelokucina lelo. Insimu. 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 Yethabo. Ukhumba ukuthi ulimi sizokwenza nxa isikhathi sivuma sizaphinda senze njalo olunye ulimi senze okuningi angithi ye. Nanti ke ibala lami lokuqala Thabo. Ibala elithi umdaka lifana laliphi? Sithe sifuna ukutsho amabala afananayo. Umdaka dinga khonapho emabaleni engunike wona. Umdaka. Umdaka anti wesiwusebenzisayo ukubumba. Sawusebenzisa ukubumba abantwana bona sebumbile okuyinto kwakho okuncane kumbe sebumba inkomo kumbe sebumbeni. Yiliphi ibala khonapho elifanele lithi umdaka emabaleni engunike wona? Hayi sizakunika isikhathi Thabo. Ibumba. Ye, ibumba. Ibumba. Ye, kuqondile Thabo, kuqondile. Ibala lami lesibili ngelithi iwindi. Iwindi. Dingelinye ibala elifana lelithi iwindi. Iwindi ngesikhiwa it's a window. Angithi ye, lapho sivulela khona ukuthi umoya ungene uphume. Angithi nxa kulomoya ongamnandi phakathi ungavula iwindi uyaphuma kungena umoya omnandi uchaye umoya omnandi. Iwindi. Kambe Thabo yiliphi ibala elitsho okufana lebala elithi iwindi? Ibala khona lilo fa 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 fa. Ifasitele. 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 Yikho kuqondile Thabo, uyichaye khona. Elesithathu ibala ngelithi inganekwane. Inganekwane. Inganekwane zazitshelwa kakhulu kudala ekadeni ogogo labokhulu betshela abazukulu nxa sebehlezi phansi komlilo bewothe umlilo babekhuluma inganekwane. Kodwa inganekwane ilakho ukuthi ifane lelinye ibala elitsho ibala lakhona nxa ulibona Thabo singathi lona lifana lenye ibala elengadi. So Thabo yiliphi ibala lakhona? Ungadi ibala elingaqondanga kodwa kulebala lakhona eliqondileyo elifana lebala elithi ingadi. Yiliphi ibala lakhona Thabo? Akulidinge khonapho emabaleni engunike wona. Ibala elifana lebala elithi ingadi. Kodwa ingadi incane. Hayi, ingadi ngabankulu iba yini? Lapho esilima umkhawu. Hayi, asomhawu. Asomhawu. Ngithe mina indawo yakhona siyalima Thabo, siyalima endaweni yakhona. Iyabe inkulu indawo yakhona esilima khona. Ibala lakhona lifana lendawo yona leyo. Mazo. Kulu. Umzukulu. Hatshi Thabi, umzukulu ngumuntu. Usabala. Wowusabala, hayi kulungile. Isimi. Yebo Thabo. Isimi. Insimu, ye. Ibala elithi inganekwane liyafana lebala elithi insimu. Ngiyabonga Thabo. Ibala lami elilandelayo ngelithi umntanomntanami. Umntanomntanami. Ngubani Thabo? Ngumzukulu. Ngumzukulu ye. Kanje Thabo umuntu othi umntanomntanami ngubani wakho? Umuntu ofika kuwethi Thabo ungumntanomntanami uyabe ngubani wakho yena lowo muntu otsho njalo? Malume wami. Ma, hayi, asomalume. Umuntu okhona athi, ah, uThabo ngumntanomntanami. Mina ngingaba lomntwana Thabo, umntanami abe lomntwana. Mina ngiyabe ngingubani wakhe? Ngugogo. Ngugogo. Ye, ngugogo. Ugogo, uyabuzwa ugogo besithi buya lapha mntana umntanami. Awukwazi bekhuluma. Ye, batsho njalo, babe besitsho ukuthi yena ugogo uzale umama, angithi umama ngumntakagogo, angithi wena usuba ngumntakamntakagogo, angithi sesithi umntanomntanami. Ye, yikho-ke wena usiba ngubani? Ngumzukulu. Ukuthapha. Ukuthapha. Kulenye ibala eliqalisa ngo-uku engikunike lona, yilo lona lela kulidinga. Lalo liqalisa ngo-uku. Ukumba, ukumba. Ye, ukumba. Ye, ngiyabonga Thabo. Ibala lami elilandela ngelithi iphango. Iphango. Umuntu olephango Thabo uyabe engasela kudla esiswini. Ukudla kuyabe sokuhle kwathi du esiswini. Yiliphi ibala lelo? Indlala. Indlala, ye. Nxa ukudla sokuthe du esiswini uyabe usulendlala. Umona. Umona. Umuntu olomona. Inyoka. Ma? Yinyoka. Hatshi. Umuntu olomona Thabo ngumuntu ongafuni ukubona uphumelela Thabo. Ungaphumelela ube lento yakho enhle. Ubone ukuthi hayi asilandaba. Ungavuka usulemali uyathi hayi uyintshontshile. Uthi lamhla uvuka ulesicelo sakho esihle ethi hayi lesi asisolabela lesi. Uvuka usugqoka into yakho enhle ethi hayi ayiwatshwanga kahle. Angithi uyabe lani umuntu lwa ngesikhiwa uyabe lani. Ngesikhiwa sithi uyabe lani umuntu lwa. Uthi Thabo ule jealousy. Jealous. Umuntu ole jealous ulani? Uyabe le jealous umuntu wakhona. Usiyathe uyaphumelela Thabo. Ah, namhla livuke selithenga imoto entsha kuthiwa hayi vele imoto yakhona ichiphile, bathenga imoto echiphileyo. Uthi lamhlanje uyathenga isigqoko sakho uze sithi hayi asolabela kuchiphile lokhu bathenga emabhele. Angithi uthi lamhlanje uyaphumelela ngalokho, uhlala vele kathabi ngokuphumelela kwakho, sithi ule jealousy. NgesiNdebele esiqondileyo ijealousy kuyini? Umhwavu. Umhawu. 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 Umuntu olomhawu ngumuntu olomona, kathandi ukukubona wena uthokoza kumbe wena uphumelela empilweni. Lokhu ungazi wenze njani, uyabe lokhu esola, esola kokuphela, esola, uphethe uyasola konke okwenzayo ngoba yena ulomhawu. Ye. Ibala lami lokucina ngelithi umhamba phansi. Umhamba phansi. Ikhona inyamazana eyodwa. Inyoka. Inyoka ye. Ngoba yona nxa Thabo ubona ngani yindaba sisithi ngumhamba phansi. Njengoba uyabe ngela nyawo kodwa ezihambela ngesisu sakhe. Awu ukukhulume kuhle Thabo, yikho kanye. Inyoka nxa siyibona iyahuba ngesisu, ihamba phansi. Awusoze uyithole ihamba ngenyawo inganti phezudlwana. Hayi, ihlala ikhona apha phansi. Itshona phansi. Angithi ye, ngumhamba phansi. Sale imizuzwana yethu emibili lapha ukuthi sikhangele olunye ulimi. Ngifake ulimi lwaba lunengi ukwenzela ukuthi sizame ukudobhadobha okunengi esiNdebeleni. Angithi lapha sifuna ukuqondanisa lalokhu okuhambelana lalokhu engizakunika khona. Ngithi ye ngilamabele, angithi amabele antsho siyawazi alinywayo, angithi akubhale phansi amabele. Siphinde njalo siqondanise njengalokhu kade sikwenza, sizaqondanisa njalo njengalokhu kade sikwenza. Amabele, amazambane ngelinye njalo ibala, amazambane. Imfe. Umumbu. Khathesi ngizathanda ukuthi sigcwalise khathesi, uqondanise njalo, angithi sicacadani Thabo, kuyini esikucacadayo phakathi kwezinto lezi engikunike zona? Cacada ini? Amazambane. Amazambane, ye. Bhula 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 amabele. Ye, bhula amabele. Hluba sihlubani? Esithanda ukukuhluba, sihluba Imfe. Hluba imfe. Ye. Ngikunike amabele, amazambane, ngakunika lani imfe, ngikunike lo mumbu. Hayi, unginika umumbu. Umumbu kangisakunikanga. Hulula, sihululani? Esikuhululayo. Sihulula umumbu. Yikho kanye, kuqondile. Ngiyabonga Thabo ukuba khona kwakho kule, angithi kulesi sikhathi sokufunda. Ukhumbule nxa siqondanisa silawo amabala atsho okufanayo, okufana lamaphahla, amawele, angithi njalo futhi nxa siqondanisa sithi siyacacada amazambane, angithi siyahulula umumbu, sihluba imfe, angithi ye sibhula amabele, angithi ye. Ube lelanga elihle Thabo, sizaphinda njalo sibonane ngama-1, angithi uhambe nje uye phumulanyana kancane, siphenduke njalo ngo-1 sesizobonana-ke okokucina okwalamhlanje, angithi usale kahle Thabo, bye.